Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Wontaonela Esitele anakwatidwa, nyengo zinasintha. Wontaonela Josefe nakhala mfumu, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, moyo wanga usintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, banja langa lisintha. Wontaonela Ayobu anachila, nyengo zinasintha. Wontaonela Alute adapambana, nyengo zinasintha. Wontaonela Ayuda anagonjetsa, nyengo zinasintha. Mawu anu ndi mawu anu mbuye, nyengo zanga zisintha. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 30 April 2025. Bye bye, bye bye April, bye bye April, bye bye muvi wachiponyeponye, chakudya chopasa mphamvu, chiphunzitso chowona. Believer, tikuwerenga buku la Salimo lero, Salimo chapter number 23, tikuwerenga verse 1 mpaka na verse number 3. Mwana Mulungu, tikuona ifetu dzakudya zimene zimachosa nkhawa, and pali dzakudya dzina tikadzidya, mwana Mulungu, zimatibweresera nkhawa. Dere dere dere, kuonda kwinaku madyedwe avuta, manenepedwe enawa madyedwenso, chisankho chanu nchovuta. Ndili nako kutsimikizika mtima kuti, mwana Mulungu, muyikiti udalitsika. Lero tikunena kuti chakudya chopasa mphamvu, chiphunzitso chowona. Tiyeni tiwerenge mawu a Mulungu, Masalimo chapter number 23 verse number 1. Mawu apamwamba: amwayi amene Yehova akhala m'busa wawo. Amwayi amene Jehova akhala m'busa wawo. Verse number 1: Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa. Andigonetsa ku busa la msipu, anditsogolera ku madzi wodikha. Atsitsimutsa moyo wanga. Haleluya! Anditsogolera mahema achilungamo chifukwa cha dzina lake. Atate, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mulemekezedwe. Mwayenera ulemu, mwayenera matamando, mwayenera kulemekezedwa. Mulungu, tilinso pamaso pano, lankhulani ndi mawu anu, nyengo zimasintha. Ndi mawu anu Jehova, ndi mawu anu amene amachotsa nkhawa, ndi mawu anu amene amachiritsa, ndi mawu anu amene amatipambanitsa. Nenani, phunzitsani, dzudzulani, and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano, timaona ife chakudya chotetezera thupi ku matenda. Ndeti manena kuti ndi matamando, chakudya chotetezera thupi ku matenda, matamando. Ndefe tinadziona zakudya za thupi iyi. Mwana Mulungu, ndimafuna ndikuuze kuti usoweka kuti thupi lako dzisamala, chifukwa ena mpaka na panobe mu wiki inoyo akuzunguzika and sakuchimvetsetsa kuti ndikulankhula chani. Ena mudafika pozimuka kwambiri. Ah, ngamakambesa thupi, ah, ngamakambesa zakudya apapa, ndiye kuti ah, kutilowesa kuti. Ndikuchenjeze kuti ngati thupi lako suisamalira, tsogolo lako liwonongeka, chifukwa cha uzimu chako chimasenzedwa ndi thupi. Believer, ndibwereze, cha uzimu chimasenzedwa ndi thupilo. Ngati udzingosamala cha uzimu chokhachokha, thupi osasamalira, tamvera, zinthu zizikuvuta kwambiri, zizikuvuta, chifukwa ena ndi atambwadi, sasamala thupi yawo. Ena ndi atambwadi, madyedwe madyedwe wangovuta. Ena ndi atambwadi. Believer, tamvera, ngati udwaladwala, moyo wako ukhala wa matenda matenda, kutumikira Mulungu kukuvuta. Kureko ine ndaona anthu akulephera ku msonkhano chifukwa cha matenda. Ndaona ine anthu akulephera ku msonkhano. Uzimuwo ulipo, kudzozako kulipo, koma ifo chithupi ichichi chikudwala, kuyimba kusikumatheka, kulalika kusikumatheka. Chithupi chikangoti chadwala ichichi, akakugoneka mchipatala. Kurere ku believer, tamvera, kusala kudya, kukukwera phiri kusikutheka. Zimafunikanso thupi iyi kuyisamala, kuyipatsa zoyenera thupiyo. Mundimva kaya? Kuyipatsa zoyenera thupi, zoti manena kuti tidzitetezera thupi kumatenda, kumadyako dzipatso. Tidaona ife ma apples, makaroti, kumadyako dzipatso, kumadyako masamba cha green, nkumadya, kupereka kuthupi limeneli ndicho linga chakuti usamadwaledwale. Utetezere thupi lako kumatenda kuti uzikhalabe intercessor. Utetezere thupi lako kumatenda kuti ukhalebe mtumiki wamphamvu. Utetezere thupi lako kumatenda kuti ukhalebe wakwayala. Koma ukangochita urambwali kuti thupi iyi suipatsa zotetezera kumatenda onga masamba ndi zina zotere, believer, udzidwaladwala kwambiri ndi udzijombajomba kwambiri, and anthu adzikudandaula kwambiri kuti sukupezeka. Thupi sumayisamala ya, sumayipasa zoyenerazo ya. Uli ndi vuto, uli ndi vuto. Usamale thupi yako. Ndipabwereze, uyisamale thupiyo. Uyisamale. Haleluya! Muna tidzawamba mkota pamenepa, tidzapatsindike kwambiri mmene tingasamalire thupi Friday lino likubwerali. Usamakhale tambwali. Uli ndi vuto loti udadzifika podzikweza kwambiri. Ah, thupi thupi chani? Ah, thupi thupi chani? Ukawerenga Baibulo yake manena kuti umoyo wa Yesu Khristu thupi. Umfufudze Yesu kuthupi analibwa. Ambuye Yesu adali kuthupi komanso kuzimu. Udzisoweka kuti udzidzisamaliranso kuthupi lako. Ena kusamba iyayi, kudusa ngati apa, ngati katonde, kafungo kena kache kacha basi. Ati ndife ma anointing ifeyo, ndife ma intercessor ifeyo. Ma intercessor mukununkha chonchi, kuchapa simukuchapa, koma mukuveka kafungo koipa kwambiri. Sungadzisamalira thupi lako ndi intercessor wako? Man of God, simungadzisamalire bwanji? Mukuoneka ngati kasing'anga kena kake. Thupi isamaliridwe iyi, isamaliridwe kuti utumiki wanu upitebe chitsogolo. Koma ngati mukhala tambwali pa madyedwe pa thupi lanuli, ndikutsimikizani, ngati masamba wasimwadya bwino zadi, mudzidwaladwala and utumiki wanu anthu azikudandaulani kwambiri. Masamba anu mumadula bwanji? Masamba taling'ono kwambiri, kongodya basi kuti bolani chimbuzi chikhala chofewa. Kuyamba ladulani ma half inch, p p p p, basi adzikhala green. Kwaphika, kwatembenusa, basi pano za green. Kumadyako za green zimathandiza thupi lanu, zimateteza kumatenda thupi lanu. Zimasintha thupi lanu, utumiki wanu udzapita chitsogolo, mayimbidwe anu, kulalikira kwanu, upayala wanu, uintercessor wanu, umayi wa chigwirizano wanu udzapita chitsogolo. Samakhale tambwali, tamadya za green zikuthandizire kuthupi komanso kuzimu wako. Ndiye timanena kuti tikusweka ife malemekezo, maramando, ndifenso atambwali kwambiri, sitidziwa kulemekeza Mulungu. Ende nyimbo imene timayimba zolemekeza Mulungu, mani to mani, kumangosinjirirana, zimene zingabweretse chitetezo? No. David adalemekeza Mulungu, mikondo iwiri ya Sauli adalewa. Udzilemekeza Mulungu, chakudya chotetezera. Lero tikunena kuti lerolo chakudya chopasa mphamvu mchiphunzitso choona. Koma lero ndili mkatundu ine, believer. Chiphunzitso choona ndicho chakudya chopasa mphamvu. Dziko langa, dziko langa, anthu akudya, koma chifukwa chakuti chiphunzitsocho sichoona, anthu akuyendabe wedewede, anthu akuyendabe aulesi, anthu akuyendabe wochokachoka, anthu akuyendabe opanda mphamvu. Nkhani zimene akudya, akunamizidwa ziphunzitso zabodza, akunamizidwa ziphunzitso zopanda pake, dzapangisa ambiri kukhala aulesi. Mumadya zotani, believer? Mumadya kuti amaphikayo ndani? Amaphikayo ndani? Amaphikayo ndani? Mumadya kutiko? Mumadya kutiko? Mudya za mtundu wanja? Dziphika bwa? Chakudya chopasa mphamvu chimachotsa nkhawa. Chakudya chopasa mphamvu chimathamangisa mastress onse. Chakudya chopasa mphamvu chimachirisa mavuto a mtima. Chakudya chopasa mphamvu ndicho chiphunzitso choona. Maa Mulungu owona akalalikidwa, akaphunzitsidwa, maa Mulungu owona amapereka mphamvu chakuuzimu kwako, amapereka mphamvu ku moyo wako wa uzimu. Ngati udali wofoka, umadzuka nkuyamba nkuyenda nauchita chatsopano, anthu kumakudabwa kuti ankajombajomba, sankabwerabwera, koma mphamvu zimene zibwa chiphunzitso choona, chiphunzitso choona, chiphunzitso choona. Believer, ichitu nchakudya ichi, tikukambirana chakudya. Ndimafuna mudziwe izi, kuti zakudyazi zili masteps angapo. Tili nchakudya, mukudziwa kuti mkakaso nchakudya. Mkaka nchakudya, porridge ndi chakudya. And porridge ili mitundu iwiri: porridge amadzimadzi, ndiye pali porridge yolimba. And amene amamwa mkaka ali ndi saizi yake somwa mkakawo. Mundimva ka? Ndikukamba za mkaka weniweni wammawerewo. Alipo ena ama angati adya ndekuti ayamwa kuteku nchakudya according ndi size. Ndiye pali chakudya china chimene chimaperekedwanso kwa ana, imene ili porridge yamadzimadzi kwambiri. And pakudyapo mayi amakhala expert madyedwe. Ine ndaonapo mayi abusa kudyesa mwana, pene mwana uja akulira, akulira. Mulungu adachita chisomo, ndi ndana 6. Mwana uja akamalira, mayi chakudya, ine nkumaona ngati mwina pakuchitika nkhanza. Mwana akulira, "Ah, ah, ah." Porridge ili mdzanja, mayi chakudya sabe. Ndene nkumamva ngati mwana uja kukhamu, ndatafuna sanse. Kena ampukuta, ayikeso mdzanja, anjesabe yamadzimadzi. Kureku ndi saizi ya mwanayo, afunika porridge ya madzimadzi according ndi saizi ndi dzaka. Akamapita nkokula, porridge imeneyi simangwira, amadzampasa ija yolimba gwa ndikumamdyesa ndi spoon. And ikangoti ikuchedwa, amalira kuti spoon ija sikuthamanga. Kuteku, believer, zimenezo zimakhala kuti mwanayo akukula. Kuteku kumoyo wa uzimunso kuli makanda amene akumwa mkaka, ngakhale akhale wa zaka 80, koma kuli makanda ntchalichi lero, makanda amene amadalisika ndi mkaka. Ndiye pali ena adachoka pa mkaka, amadalisika ndi chani? Porridge ya madzimadzi. Ndiye pali ena adachoka pa porridge ya madzimadzi, akuyendera spoon, chiporridge cholimba kwambiri, ndipo ikamachedwa amati, "No, ibwere, ibwere." Mwana nkumalira, ndipo pomwepo pamakhala madyedwe a fast aja. Kenako imadzafika kuti porridge yolimba ija mwana sikungwira. Chimachitika ncha, azimayi mundivomereza, kamakhala kansima kosakaniza ndi msuzi, ndikuntemera timbamu ting'ono ting'ono nkuponya mu msuzi mwana. And mwana mmenemo amatha kutola yekha mukachedwa kapena kumanjesa, ndi amachita kudya uku akusekerera, kudya uku akuvinavina, kali pamene akuvinavina, akuchita kulosalosa mwamba. Ah, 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 ah. Pamene pachasamaliranso samalira kansusi kachaka kununkhira fika munsusi muja mmakhala muli tomato, muli anyezi zina zopereka mphamvu kuthumira mwana uja, ndi mudzampeza uchita mwetu. Ah, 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 ah. Wina akayandikira khanga tafuna mulande chakudya, madzazenga mbale chankumayikwekesera mbali yake, yayi kwana ngati wina afuna anyengerere. Kukula, kukula. And pamene paja mafika kukulabe kuti kaja kansusinsusi kaja sikamamkwana, imadzakhala letu nsima ekha nkumansunsa, ekha nkumadya. Nkhani ndi kukula. Bilife tukamba zakudya cha mphamvu, chiphunzitso choona chimachotsa nkhawa. Haleluya! Muli bwanji ana Mulungu? Funso langa, muli pa mkaka kapena papoti chamadzimadzi? Atabusa, mmene ndilire muno, ndili pa banja, ndingamendere mkaka? Ndikukamba za moyo wanu wina wauzimu. Mukhoza khala pa banja, kama mwakwatidwa ndi amuna angati, kama ndinu waudindo wanji kutchalichi kwanu, kaya ndinu chairlady, kaya opasa mdindo wanji pa gulupu pano, kaya ndinu ndani, koma funso langa nkumati, size yanu ku uzimu, mukula bwa? Mukula bwanji? And kukula kumatengera chakudya, chakudya chopasa mphamvu nchimene chimapangitsa kuti ukule. Ukudya sa mtundu wanji? And umadya kuti? Uli pa mkaka mkaka kapena uli pa porridge? Uli pati? Uli pa porridge yolimba kapena uli pa nsima ija ya msuzi msuzi, kapena ukwanitsa wekha kusunsa, utema wekha mbamu nkumalowa wekha mbale ya nsima, nkumalowanso wekha mbale iyi imene muli ndiwoyi? Ukumatha wekha kusakaniza kuti apapa ndilowe kuma vegetable, apa ndilowe, apa ndilowe kunyamaku, kenako apa ndilowe, apa ndilowe mbali? Kodi wekha kutha kusakaniza kajuisi kaluko wekha kuthana panopa, ndiye kuti pakumveka pakhosi papakuma, nditenge kajuisi ndiponye, kenako nkudzatenga wekhaso mpunga, nkudzatenga wekha nsima nkudzaponya, nkudzatenga vegetable nkudzaponya? Kodi ukutha kusakaniza wekha zakudyazi? Zimenezo zimatengera kukula. Haleluya! Chakudya cha mphamvu, pilivatamvera, ndicho chiphunzitso choona chimene chimathamangitsa nkhawa, chimathamangitsa nkhawa. Chakudya tidzidya, mwana Mulungu, tidzidya, mwana Mulungu. Haleluya! Poyala maziko, Ambuye Yesu akumuuza Simoni Petro, "Umandikonda? Dyetsa ana nkhosa anga." Namba 2, "Weta, bweta nkhosa zanga." Namba 3, "Dyetsa nkhosa zanga." Pasachita werenga lero yunena kuti amwayi amene Jehova ali mbusa wawo, ngamwayi amene Jehova ali mbusa wawo, amene ngamwayi. Ndiyakuti Jehova ndiye busa wanga, sindidzasowa, anditsogolera kumadzi odikha, pamenepo andigoneka kumadzi odikha, andi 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 ehe, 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 andi andigoneka kumadzi odikha, anditsogolera kubusa la sipu. I think so. Verse number 2, andigonetsa kubusa la sipu, pamenepo anditsogolera kumadzi odikha. Ngamwayi amene Jehova ali mbusa wawo, chifukwa Jehovayo amatsogolera ana ake, kwatsogolera ana ake kuchani? Kumadzi odikha, amagonetsa kusipu. Ndimafuna tifukule pamenepo, believer. Tikamakamba za sipu, tikunena zakudya. Sipu ndi tchire la green imene zoweta zimapita kadya kumeneko, and tchire imeneyi ili nzofunikira matupi a zoweta. Ndiye polemba salimo ili Davide autsindika kuti ngamwayi amene Jehova ndi mbusa wawo, chifukwa Jehovayo amatsogolera ana ake ku zakudya zoyenera zamphamvu zimene zimachosa nkhawa, ndicho chiphunzitso choona, ku msipu wobiriwira kaya kumadzi wodikha, chiphunzitso choona, mawu a Mulungu enieni owona, mawu a Mulungu ochoka pa mtima pa Yawe, osaphiphiriza, osapomboneza, kutuluka mawu a Mulungu woyenerera. And chiphunzitso choona chimamasula, chiphunzitso choona chimakupanga iwe kukhala pa mtendere, nkhawa zonse nkuchoka. Koma izi zofifiniza nazi zapangisa ambiri kuwonda. Haleluya! Titonse na Mulungu tikamanena kuti Jehova ndiye busa langa, amatitsogolera kaya kumadzi odikha, kaya kutitsogolera ku msipu wobiriwira. Tikamakamba za msipu, msipu wobiriwira, tikunena za chakudya choyenera, number one. Number two, chakudya chatsopano. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu? Msipu wobiriwira umene Jehova amatsogolera ana ake kuti akadye, zimatanthauza chakudya choyenera ndi chakudya chatsopano, kutanthauza kuti Jehova amapereka, amaphunzitsa, amalangiza zowupangitsa kuti iwe thupi lako, moyo wako upite chitsogolo. Believer, tili limodzi? Tikukamba za chiphunzitso choona. Msipu wobiriwira ndi mawu a Mulungu oyenera, 1. 2, mawu a Mulungu koma atsopano. Ndikamana kuti atsopano, chakudya choyenera, chakudya chatsopano, ndekuti anthu amene Mulungu atuma, makhukhi amene Mulungu apatsa, abusa amene Mulungu atuma kuti atsogolere ku ntchito ya Yawe, amapereka chakudya choyenera, 1, amaperekanso chakudya chatsopano. Believer, mundimvetsere, mwana mu mawu awa. Tikatsegula Baibulo, mawu onse wanga Mulungu, mundimva? Mawu onse anga Mulungu ndi akalalikidwa, akawerengeredwa, ngofunika kuti udziwe kuti apa kuti dzimatanthauzanji, chifukwa ninji zidalembedwa. Ndiye ukamvetsa bwino mwa Mzimu Woyera, umapereka chakudya choyenera komanso chatsopano. Kudziko kuno zina zimene zikugawidwa sizoyenera, and zimenezo zimene sizidaphikidwe bwinoyi, zimenezo zimene zikuwatsegulitsa anthu mimba, zimenezo zabweresera zisungu anthu, zimenezo zabweresera mabala a mimba, zimenezo zawawenga. Ndaonapo ine anthu akudya chakudya koma nkuwawenga nkhope yonseyi, ena ena zisungu thupi lonse. Why? Akuti chakudya, tamvera, chakudyacho si chabwino. Ndikunena ndi ambiri adapasidwa chakudya, kunena kuti muchione chakudya chosayenera. Chitsanzo chimenechi bwanja kuti aa, mitala si chimo. Ndamakuwerengerani nkhani ya Solomoni. Solomoni adali ndi akazi 1000, ana mafumu 700, akazi wamba 300. Davide adali ndi akazi oposa 8. Ndiye mukuchiona chakudyachi zili m'malemba zimenezo. Funso nkumati, nzoyenera izi? Nzoyenera? Why akulalikira cho? Ena amafuna kudziphatikiza ndi protocol ya chipembedzo chawo. Zidalembedwa kuti tichenjezedwe. Werengani bwino Baibulo yanu. Mitala ya Davide sidanthandize ana ake. Ana ake adamgonera akazi ake. Mitala njoyipa. Ukamakhala pa mitala usamale kwambiri, fuka ana a nyumbayo adzagonanso mkazi wako. And ukakhala mzibambo woyendayenda, ana ako ndi amene adzigona akazi ako ang'onoang'ono. Zidalembedwa zitiphunzitse kuti lekani mitala, ana anu mwapangisa uve. Solomoni bwanji ni mitala? Adakhalabe woyera. Chifukwa cha mitala, Solomoni adayamba kupembedza mafano. Mkazi aliyense, tiye ukandiperekere kwathu tikalambire mafano, tiye ukandipereke kwathu. Solomo adachoka pamaso pa Mulungu chifukwa cha mitala. Mundimva ka? Mitala si abwino, mitala njoyipa. Kaya chipembedzo chanu mumayipanga polish, ndinene pano poyera, mitala iyi njoyipa. And ichichi ndi chiphunzitso choona, ndi chakudya chachani kodi? Chopasa mphamvu, nchopasa mphamvu ichi. Leka mitala, si abwino, siya. Maso mwamwamwa mwa mkazi mmodzi, mamuna mmodzi mmene Mulungu adalengera. Bwanji kuchulukisa zimayi? Chiwanda chakugahena. Leka mkazi wina, leka mkazi wina. Bwanji osasamala mkazi wako? Bwanji osasapota mkazi wako ndi yanu? Akazi onse unga, onse ungamaliza, onse ugone nawo, onse ungamaliza. Uone wamtali ameneyi, uone wamfupi ameneyi, uone wathupi ameneyi, uone oyera ameneyi. Chinzimu choipa, out! Mwana Mulungu, believer, limodzi ndi chakudya tu ichi champhamvu, ichi nchamphamvu ichi. Chiphunzitso choonadi chimapweteka. Now, kuthupiku ndi chani ndi chani? Koma nthawi yapano, kuthupiku tikati chakudya zopatsa mphamvu, ehe, ndi zakudya zidagawidwa m'magawo awiri: zakudya zimene zimapereka mphamvu mwansanga, ndi pali zakudya zimene zimapereka mphamvu kuthupi pang'ono pang'ono. Ndikukamba zakudya zenidzenidzi. Ndiye tili ndi, ehe, mpunga. Mukudziwa mpunga? Kungudya mpunga, haleluya! Mukangoti mwadya mpunga, pompo mphamvu zimabwera, zopatsa mphamvu. Aha, koma mwapang'ono pang'ono. Kodi tiyambe ndi zimenezi zapang'ono pang'ono? Zinthu zimenezi, number 1 pali mpunga, number 2 pali majalini, makaloni, chipere, brown bread, haleluya, spaghetti. Izinso zimapereka mphamvu mwapang'ono pang'ono pang'ono. Ndiye mukafuna zija zopereka mphamvu mwansanga, zopatsa mphamvu mwachangu, phala la ufa, nsima. Mundimva ka? Nsima kumadya, bata, mbatata, white bread, zimene zi, believer, ukangodya ndi pompompompo, mphamvu nji. Iphike kanja mgayiwa, kanja ufa woyera, nsima ichi, kandi phala, kandi amapira. Pompo ukangoti wadya, pomwepo ni mphamvu nji. Haleluya! Ukafuna zoti mphamvu ibwere pang'ono pang'ono, ndibwera makaroni, spaghetti, zimalowa mphamvu pang'ono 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 pang'ono. Zimene zimwana Mulungu udzidya, udzidya ndi udzapata. Chiphunzitso china chimaletsa kuti musamadye zakuti, musamadye zakuti. Baibulo lina kuti masiku otsiriza ena ena ochokera adzadzuka kudzakuletsani zakudya zimene Mulungu adadzipereka kuti oyera mtima ndi achikhulupiriro adzidalisika nazo. Idzi zimathandiza kuthupizi, thupi lanu. Sitikukambako za uzimu wanu, ndi thupi lanu izi, thupi lanu. Haleluya! Ndiye kuzimukonso kuli zakudya zopasa mphamvu, mawu a Mulungu owona. Tili mwadzi, mwana Mulungu? Mawu a Mulungu owona, oyenera komanso atsopano. Tikamanena kuti oyenera, mwachitsanzo ukulalikira Luka chapter number 19. Ehe, ndiye ukamalalika Luka chapter, nthawi yake ndimapafotokoza kandi chakachitikaya, koma ena ndichitanga ndikukukumbutsani. Nde Luka chapter 19, nkhani ya Zakayo asandulika mtima, ndi mawu a Mulungu oyenera, ngoona mawu aja. Ehe, ndiye lero olalikira za Luka, ehe, I mean, Zakeyo asandulika mtima, adaliwa mfupi. Mbale, ndimafuna ndikulimbikitse, tseka ofesi, pita ukamuone Yesu, siya ntchito zako zonse onga Zakeyo. Atafika kumene kuja sadathe kuona, adaliwa mfupi. Pali ena ndi afupi, ayamba kale kupemphera koma sakumuona Yesu, asoweka kwera ndikungoyerekeza. Haleluya! Kwera mumtengo, kwera mumtengo, mpenye Yesu, kwera mumtengo. Kena kodi kwera mumtengo, Yesu uja nkumabwera. Ndi chaputala chabwino, ndi nkhani yabwino. Haleluya! Koma mawa atakupasaninso ni uthenga, malalikire Luka yemweyo. 19 yo ayi, musinthe kuti kudziko kuno kuli anthu amene amangopereka chakudya chokhachokhacho. Uwapase uthenga pamaliro, mudzamva Luka 19. Edera adapasa dzina Mr Zake. Banja ndi Pastor Zake fa dzina la, I mean message yake ndi Zakeyo, amangotumikira za Zakeyo, kandi kumaliro ndi Zakeyo, nchali chimwawo. Luka 19 pena inde ndi vesi yabwino, imakamba zoti munthu alape, kubwezera zimene udaba, imakamba chinyengo si chabwino. Koma ikakhala yokhayokhayo, chakudya chomwe chomwe chosasintha, believer tamvera, chimadwalitsa. Chakudya chokhachokha chosasintha chimatsegulisa. Ndikupasa chitsanzo ichi: nyama ndi yabwino, kandi goat meat, kandi beef ndi yabwino, kandi chicken ndi yabwino, koma uzidya nyama daily. Lero muphike goat meat, iyo nyama ya mbuzi, mwadya madzulo nyama ya mbuzi, mamawa nyama ya mbuzi, madzulo nyama ya mbuzi, mpaka na masiku 3, 4 days, believer tamvera, mutsegula and mutsegula nayo. Mbuzi imatsegulisa. Chifukwa ninji? Mukuyidya daily. Mudzisinthasintha. Mukadya ya mbuzi lero, mawa ikhale ija yowotcha, tiboni tiboni, tsiku lina ija chambo chambo, kenako pena uyo mubwerera kamudzabwera kumazira ndi zina zotero. Koma chokhachokhacho osasintha chimatsegulisa. Tikukamba chakudya koma chopasa mphamvu, kuphunzitsa choonadi kachipweteke koma chimapasa mphamvu moyo wauzimu, kachipweteke chimapereka mtendere, kuchosa nkhawa. Choonadi chiphunzitsidwe, choonadi chilalikidwe. Chimo ndi chimo, osapenta. Choonadi chilalikidwe, anthu amve choonadicho. Haleluya! And ndi chakudya cha akulu. Ndibwerese pamenepo chakudya cha mphamvu, chakudya cholimba choti ukutha wekha kunsunsa. Believer wotembenuka mtima dzitha yekha kunsunsa chakudya cha mphamvu. Dzidya zobweresa mphamvu mwa msanga mthupi, idyanso olo izi zobweresa pang'ono pang'ono. Tamadya zakudya za mphamvu, lusakhala chimodzimodzi. Haleluya! Chakudya chatsopano komanso choyenera. Ndikutero ukalalikira za Zakeyo tsiku lino, bwanji udzaphunzitsa za Yobu? Ukalalikira za Yobu lero, nthawi ino dzakambe za ukapolo bwa? Ukalalikira za ukapolo lero, mwina chitsanzo ndi pano mmene tadusira chaka chali Danieli, takambapo za Chivumbulutso, mukumbukira, takamba za Genesis, tadusamo za ulendo, eh? Chakudya chatsopano chimapereka appetite, ufunabe kudya, koma chokhachokhacho chimakukwana, fungo yako che imakukwana, imakukwana. Tili modzi, mwana Mungu. I believe wina wake akuthandizika tikamanena kuti chakudya cha mphamvu, chopatsa mphamvu chimene chimathamangisa nkhawa ndi mawu a Mulungu oona, kuphunzitsidwa zoona, uzikhala ngati wamkulu. Mukudziwa palena ndatambwali ifeni maperekedwe samapereka. Ndiwe saizi yanji iweyo? Zakhumi supereka, dololo, ndiwe khanda. Chifukwa munthu amene abadwa kumene kumuza chakhumi, umakhala ngati ukuntani, ukuntani, ukumpasa porridge mwalo mwa mkaka. Ndipabwereze bwanji? Ana muzimu, makanda muzimu, otembenuka kumene samvesa za zazikhumi and samapereka, ndi makanda, akalibe pabere ya mayi awo, amayendabe kumbuyo, amayendabe m'manja, sangaende okha, amachita adyesedwa ndi phala la madzimadzi. Ah, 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 kuti kupali wina ndi believer ndithu, adatembenuka mtima 1970, koma mpaka na panobe akuyenderabe porridge. Ah, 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 ine sindingapereke chakhumi, khanda lenilene. Mmapereka tithe, mumapereka, and ichichi nchakudya chakulu, ndi chakudya cha mphamvu. Ukadya chimenechi, ukamayenda mmenemo, ukamachita mmenemo, umakhala wamphamvu. Ndi chakudya chopasa mphamvu ichi, and ndi chakudya cholimba ichi, and nchoyenera kwa akuluakulu amene angathe okha kusakaniza masamba, kusakanizanso msuzi, kusa okha nkumansunsa. Ngati zopereka zimakuvuta, ndikamba zopereka zonse, kachaulere, kachamasika, kachachachikhumi, kachowinda, ngati zonsezi zopereka zimakuvuta, ndiwe khanda kwambiri. And iwe ndi uja wodya phala la ng'elere, phala phala phala, kapena uli pa mkaka mkaka, kapena mwina uli paja pa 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 pakansima ka msuzi, ongofuna kudya wekha chifukwa akaona wina kuyandikira mwana amene amatenga mbale kuithawisa. Ah, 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 ndekha ndekha kamtima mtima kuteku ali pambiri kuteko opemphera lero oyimba kwa ena dzima intercessor sidzimapereka olodololo zowumira. Why? Makanda. Mmapereka tithe ndi chakudya cha mphamvu chikuperekedwa kwa akulu, ndi chakudya chimenecho chimachotsa. Chakudya ichi nchamphamvu, ichi ndi chiphunzitso choona. Chachikhumi chikufunika chidziperekedwa. Mundimva tumiki, mundimva ma intercessor, sons and daughters, mumva, mukundimva pa gulupu pano? Chidziperekedwa. Mumapereka inu kapena ndinu tambwali uja odya zonse? Tikukamba za chakudya champhamvu, chakudya champhamvu, mawu achonadi, chiphunzitso chachonadi chosapyatira. Kadzikupwetekani, dzikuwaweni, koma ndikupereka chakudya champhamvu chochotsa nkhawa. Kaumukhumudwa, Ambuye alemekezeke, koma ndili ndi umboni, awonso ali ndi umboni. Atayamba mzazikhumi zawo ali ndi umboni. Mwana wanga wina manena kuti, "Daddy, daddy, daddy, wina sadzandiuzanso kuti kapereke tithe, chifukwa ndekha ndamuona Mulungu pa chachikhumi." Kukula kwa mwana, kukula kwa mwana. Mumapereka kuti chakhumiya? Mumapereka kuti? Haleluya! Chakudya, chakudya chopatsa mphamvu, chiphunzitso choonadi chimachotsa nkhawa. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu, zikomo. Mthandizeni mwana wanuyo kumadyanso zolimbazi. Mthandizeni uyu akule, adzakhala pa mkaka mpaka naliti? Mthandizeni kuti ayambe yekha kunsunsa uyu. Mthandizeni kuti adye zakudya zopatsa mphamvu, zimthandizire ekha kumayenda mmawu. Zikomo Ambuye, chifukwa mwatilangiza kuti mumatitsogolera ku busa la sipu. Ulemerero ku dzina lanu, matamando ku mpando wanu. Pitirizani kutilankhula mwa Yesu Khristu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.